Үтүө күнүнэн убаастабыллаах ыалдьыттар! Быйыл Саха сиригэр Ийэ сылын көрсө уонна Саха Республикатын культураҕа туйгуна, Саха сирин биллэр ырыаһыта, ырыа-айааччы Ангелина Егоровна Файрушина 55 сылыгар аналлаах олоҕун уонна айымньылаах үлэтин сырдатар, кэрэһэлиир Ийэ мичээрэ диэн выставкабытын арыйарбытын көҥүллээн. Ангелина Егоровна Файрушина Сунтаар улууһун Хадан нэһилиэгэр 1967 сыллаахха бэс ыйын алта күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Ийэтэ Ирина Ильинична уонна аҕата Егор Алексеевич алта кыыс оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрдүс оҕонон төрөөбүтэ. Кини кыра эрдэҕиттэн гитараҕа оонньуура, бу манна выставкаҕа гитарата кэлэн турар. Уонна кини оскуолаҕа сылдьан таньһардыырын, онон үчүгэй баайдык уруһуйдуур уонна бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн астрономия, космонавтика тематынан наһаа интэриэһиргээн үлүһүйэн дьарыктанар эбит. Ону кини манна космонавтика ойуулара уонна ити почтовай марка коллекциялара кэлэн турдулар. Онно уонна биһиэхэ кини бэйэтэ муспут чороонноро кэлэн тураллар. Кини оскуолаҕа үөрэҕэ үчүгэй буолан бастаан Хабаровскай куоракка французскай тыл учуутала үөрэнэн киирбитэ. Онтон ити климатын түбэспэккэ төннөн кэлбитэ. Онтон 2001 сыллаахха Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын бүтэрэн, 2007 сыллаахха Саха государственнай университет культуролог үөрэҕин ситиһиилээхтик бүтэрбитэ. Ангелина Егоровна айар үлэтин төрөөбүт дойдутуттан Хадан култуура дьиэтиттэн саҕалаабыта. 1986 сылтан Айтал театр студияҕа солист, ырыаһыт быһыытынан сылдьыбыта. 1996 сылтан 2007 сылларга Сунтаар улууһун мелодистарын холбоһуктарын салайбыта. Талааннаах мелодистары биир санаалаахтары түмэн олус таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Долгун араадьыйа Аартык диэн бэйэтэ айбыт музыкальнай салонун ыытара. Ангелина Файрушина саҥа саҕалаабыт, тахсан эрэр мелодистары, айар куттаах дьону ыйан, үлэлэрин бар дьоҥҥо сырдатара. Кини уопсайа төрдүн хэттиттэн тахсар ырыалаах, ордук чуолаан кыыс тойуга бэйэтин тылларыгар уонна мелодиятыгар, Сахам сирэ Наталья Михалева сайа тылларыгар уонна бэйэтин мелодиятыгар, Ийэ мичээрэ Аким Кондратьев тылларыгар уонна бэйэтин мелодиятыгар курдук ырыалары саха дьонун уоһуттан түспэккэ ылланар айымньылар буолбуттара. Кини айан хаалларбыт ырыаларын биллэр эрэ ырыаһыттар буолбакка, улаханыттан кыратыгар, эдэриттэн эмэнигэр тиийэ бары ыллыыллар. Ангелина Файрушина 1916 сыллаахха бастаан Чулуна диэн республикатааҕы күрэскэ лауреат, мелодистар Үрүҥ Чүмчү 1997 Сир биһиги 2004 сылларга Эдигэн хомуус саҥа ырыа республика таһымнаах күрэстэргэ өрүү инники күҥҥэ сылдьара, кыайыы өрөгөйүн билэрэ. Тапталлаах Сахалыын сирин бары олохтоохторугар аан бастаан 1998 сыллаахха Дьылҕалар махталым диэн айар киэһээтин бэлэхтээбитэ. Онтон 2001 сыллаахха Мииринэй уонна Дьокуускай олохтоохторугар улахан кэнсиэр көрдөрбүтэ. Уонна бу курдук быйыл Ийэ сыла, ону мин ийэ уонна дьиэ кэргэн сылларыгар чэрчитинэн 2008 сыллаахха Государственнай опера уонна балет театрыгар айар кэнсиэрэ буолбута. Билиҥҥи уровна айар үлэтигэр кэнсиэринэн эрэ буолбакка, көрөөччүлэрин, истээччилэрин 2000 сыллаахха дьылҕабар махтанабын, айар сырдым сахам сирэ, ийэм мичээрэ диэн ырыаларын хомунньуктарын үөрдүбүтэ. 2005 сылтан ырыа айааччыларын союһун чилиэнэ буолбута. Уонна 2006 сыллаахха сыралаах үлэтэ сыаналанан республика культуратын туйгуна үрдүк аатын ылбыта. Онно биһиэхэ манна кэлэн турда быыстапкаҕа бэйэтэ кэнсиэргэ кэтэр бэйэтэ тикпит былаачыйата. Уонна бу кэнсиэркэ бэйэ кэппит киэргэллэрэ уонна бары көрөргө курдук кини наҕараадалара. Билигин үөрүүнү кытары тылы биэрэрбин көҥүллээн, Ангелина Егоровна тапталлаах кыыһыгар, улахан кыыһыгар Иринаҕа, онно кини биһиэхэ Аким Кондратьев тылларыгар уонна Ангелина Бояршина мелодиятыгар Ийэ мичээрэ диэн ырыатын. Үтүө күннээх буолуохтун. Хас биирдии манна кэлбит ыалдьыты көрөрбүттэн наһаа үөрдүм, хайдарын дууһам дэлби сымнаабыккар да буоллантан быйыл ийэбит юбилейдаах сыла 55 сааһын толуохтаах этэ. Наһаа үчүгэй бары буолар бырааһынньык бөҕөтүн тэрийиэхтээх этибит, концерт бөҕөтүн оҥоруохтаах этибит, ырыа бөҕөтө ылланыахтаах этэ. Ол да буоллар, билигин кини ырыалара ылланаллар, кини ырыалара кини баарын тухары тыыннаах тыыннаахтар. Микрофоммут барар кэлэр. Маннык иһиллэр. Оннуттан ис сүрэхтэн махтанан туран, долгуйан туран, бу ийэм ичээрэ диэн бэлэх онорон маҕаста көҥүлээн, бары бэркэ билэр буолуохтааххыт, онон тэҥҥэ ыллаһын диэн ыҥырыам этэ. Ийэм мичээрэ, өрүү истиҥ-кэрэ, күн уотуттан мэлдьи күндү курдук, көй ыраас салгынтан күүстээх курдук өрүү. Ийэ, ийэ мичээрэ күндү кэрэ, ийэ мичээрэ элбэххэ үөрдэр, эйэҕэс буоларга, эйэни буларга, сырдыкка эр, сыдьаайа сыдьайга, ийэ, ийэ мичээрэ, сырдык кэрэ. Ийэм мичээрэ, истэр иҥэрэр, олоххо тапталы бар дьоҥҥо махталы, эр хорсун санааны, эрэллээх буолууну. Ийэ, ийэ мичээрэ истиҥ кэрэ, ийэ мичээрэ элбэххэ үөрдэр, эйэҕэс буоларга, эйэни буларга, сырдыкка эр, сыдьаайа сыдьаайа, ийэ, ийэ мичээрэ, сырдык кэрэ. Онон бу быйыл ийэ сыла буолар дии. Онон ис сүрэхпиттэн манна баар күн күбэй ийэлэри эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Эһиги баар буолаҥҥыт, биһиги баарбыт. Онон күндү доҕоттор, ийэлэргитин умнумаҥ, төрөппүттэргитин умнумаҥнар, харыстыы сылдьыҥ. Бары тэҥҥэ ыллаххайык. Улаханнык. Ийэ мичээрэ, элбэххэ үөрдэр, эйэҕэс буоларга, эйэни буларга, сырдыкка эр, сыдьаайа сыдьайга, ийэ, ийэ. норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлин директорыгар, Саха Республикатын культураҕа туйгунугар Мария Ильинична Корниловаҕа. Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин ырыа куттаах дьоно-сэргэтэ Ангелина Егоровна айар талааныгар сүгүрүйээччилэр, кини доҕотторо, атастара, кини төрөп, кини төрөппүттэрэ, төрөппүт кыыһа, тапталлаах кыыһа Ирина уонна биир дойдулаахтара. Биһиги Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлин коллективын аатыттан эһиэхэ бүгүн туох баар дьыалаларгытын умнан хаалларан бу тэрээһиҥҥэ кыттыһа олороргуттан үрдээн диэн үөрэбит, долгуйабыт даҕаны уонна эһиэхэ барҕа махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Бүгүн бу этиллибит үрдээх үчүгэй тыллар Любовь Константиновна үрдээх үчүгэйдик Ангелина Егоровна олоҕун туһунан кылгастык эһиэхэ кэпсээтэ. Скорее всего, эһи бэйэҕит да бэркэ билэр, билэр дьоннор мустан олоробут буолуо, но биһиэхэ холобура түмэл үлэһиттэригэр наоборот биһиги холобура бастакын иһиттибит холобура олох туһунан. Елена, эн талааҥҥар оттон биһиги ыллаан сүгүрүйэбит, эн бу билигин ыллаабыккар олох браво диэн прямо киһи дууһатыттан тахсар бу ийэн айан хааларбыт ырыатын бу дьоҥҥо эркэҕэ тарҕата, бу үйэттэн үйэҕэ хааларыгар эһиги сүрэххитинэн били бэриниилээх буолаҥҥыт көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн бу айан хааларбыт ырыалара баран иһиэхтэрэ, хаһан да умнуллан хаалыахтара буолуо диэн биһи бигэр элээхпит. Онтон бүгүҥҥү биһи быыстапкабыт сылынан буолар биһиги Ангелина Егоровна талааныгар сүгүрүйэн, кини аатын үйэтитэр уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатар сыаллаах. Ол иһин бу быыстапка бүгүн күнүнэн бүтэн хаалбакка, этиллибит даататыгар диэри, ол аата бу ый бүтүөр диэри Сүрдээх элбэх көрөөччүнү интэриэһиргэтэн, дьон-сэргэ Ангелина Егоровна хайдах курдук олоҕу олорон ааспытын, кини хайдах курдук ырыалары айан хаалларбытын, сүрдээх кини дьону бэйэтигэр түмэ тардар киһи эбитти, били холобура олоҕун туһуна аахтахына, айар куттаах дьону бэйэтин тула түмэн, ону таһынан кинилэр ааттара тахсарын туһугар эмиэ сүрдээх элбэх үлэни үлэлээбиттэн ити ааҕан ааспытым. Уонна оттон бүгүн истиҥ иһирэх тыллар иһиги эһигиттэн тахсаттара диэн бигэрэлээхпин. Элбэҕи саҥаны эһигиттэн истиэхпит диэн биһиги бигэрэлээхпит. Уонна бүгүҥҥү тэрээһин аччыйдык аастын. Элбэҕи хоһуйбаппын. Елена Валентиновнаҕа маннык махтал сурукпутун биһиги музейбыт аатыттан туттарыахпытын баҕарабыт. Ийэ мичээрэ диэн Саха Республикатын культураҕа туйгуна, Саха сирин биллиилээх ырыаһыта, ырыа айааччы, ырыа айааччыларын союһун чилиэнэ Ангелина Егоровна Файрушина 55 сылыгар аналлаах быыстапкаҕа, быыстапка туруоруутугар күүс-көмө буолбуккутугар, дьон-сэргэ үрдүккэ кэрэҕэ үйэлээххэ уһуйулларыгар дьоһун кылааккытын киллэрэ сылдьаргытын сыаналыырбытын, махтанарбытын биллэрэбит, инникитин өссө даҕаны бииргэ үлэлэһэрбиттэн бигэрэлээхпит. Салхыы тылын үөрэппит көҕүлгэ Ангелина Егоровна күн күбэй тапталлаах ийэтигэр, алта кэрэ кыргыттар ийэлэригэр элбэх сиэн эйэҕэс эбээтигэр, учууталлар учууталларыгар, саха норуотун фольклорун тарҕатааччыга Ирина Ильинична Михайловаҕа. Мин махтанабын Ангелина туһунан үчүгэйдик саныыр буолан, куһаастыы буолан кэлэн олорорбутугар махтал. Мин оҕом оскуолаҕа киирэн наһаа баҕарар этэ. Тоҕо эрэ эрдэттэн киниэхэ школьнай форманы ылан кээспиппит. Он алта сааһыгар чочумчу школьный форманы кэтэн баран алта саастаах оҕом дьэ оскуолаҕа барабын диэн оскуолаҕа барбыта. Ону учууталы көрсөн баран Таайым билигин эн өссө даҕаны биир сыл Таһаасын тыллахын биирдэ кэлиэм, дьиэн ыыппытыгар хомойон ахан кэлбитэ. Эрдэ үөрэниэн наһаа баарын ол дьэ барбыта. Кини элбэх дьүөгэлэрдээх этэ. Уонна Ангелина хайыһардыырын сөбүлүүр этэ. Эрдэ баҕайы хайыһар буола оҥорон кээспитэ. Балтынаан буолан дьэ ол хайыһар буола оҥорон хайыһардыыллар этэ. Итиэннэ кини ол туохха сылдьан наһаа Юрий Гагаринҥа наһаа сүгүрүйэр этэ. Кини туһунан элбэх баҕайы кинигэни хоннон ылбыта. Онно буоллаҕына дьиэ хос бүтүннүү космос каналлаахтан оҥорбуттар. Туохтар портреттарын уйаталаабыттара, космонавтар портреттарын, Юрий Гагарин улахан портрета барыта космоска үгүрүү бөҕө буолбуттара. Наһаа онно кини туохтар этэ. Отя хаарын улаатан баран космонавт буолбут киһи Кырдьаҕас дьоммун наһаа үчүгэй сыһыаннаах этэ. Ордук аттыбытыгар кырдьаҕас баҕайы Патина диэн эмээхсин баар этэ. Онно таххаһыдьааччы. Онон Патина этэритэ. Тоҕо туохтуур эбитин дьэ наһаа кэлэн кэпсэтинньэҥ баҕайы оҕо. Кырдьаҕас киһи дьиэбэт диир. Ол үчүгэй баҕайы үлэһит, ону биһигиттэн чугас баҕайы олорор этэ. Үлэтин тухары бэйээккалаабыта эмээхсин. Уонна кини дьүөгэтэ манна Тамара баар, Тамара, Тамаралыын дьэ көрсүһэн бөҕө буолааччылар. Бэйэлэрэ ыллыыллара. Бу дьиэ кэргэнэ ыллаабат этэ, кыра сылдьан эҥин олох. Ыллаатан баран туохтаах. Ото дьэ бу маннык тэрилтэтигэр мин наһаа махтанабын. Оҕом туһунан ыаналыыллар эбит, тэрийэллэр эбит диэн махтанабын. Үтүө күнүнэн күндү билии балтыбыт Леон биэс сааһыгар аналлаах выставка ыалдьыттарыгар итии истиҥ эҕэрдэ тиэрдэбин. Билэн турар Ангелина эрдэҕиттэн ураты дьоҕурдаах этэ. Кыра сылдьан кини биһиги сарай үөһэ тахсаммыт халлааҥҥа сулустары кэтээн көрөр этибит. Онно мин ийэм эппитин курдук кини ол сулустарынан көрө-көрө үөрбэккэ эрэ кини элбэх кинигэлэри ааҕан билэр-көрөр уонна кэпсиир этэ. Уонна тохсус онус класстар үөрэнэ сылдьан чахчы кини ыллыыр буолбута мин этиэхпин баарыбын биһиги ийэбит ырыаһыт онон оскуолаҕа сылдьаммыт биһиги араас конкурстарга фестивалларга кыттар этибит, ыллыыр этибит. Бары ансамблынан, семейный ансамблынан. Онтон кини тохсус онус класстарга улаханнык арыллан, гитараҕа оонньуурга үөрэнэн, ыллыыр буолбута. Мин Хабаровскай куоракка студенныы сылдьан, аҕыс сылларга Хаччы мунньан Ангелинаҕа кини улахан көрдөһүүтүнэн гитара ылан ыыппытым. Онно Бордоҥ оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан, интернакка олорон кини гитараҕа үөрэнэргэ үөрэммитэ, гитараҕа оонньуурга үөрэммитэ. Онтон кэлин ырыа айар дьоҕура арыллан, Долгуйан туран ырыа суруйдааҕынан бу мин ырыа суруйдум диэн этэн иһитиннэрээччи. Билигин бу Людмила Спиридонова ыллыыр ырыата «Сарсыарда саһарҕа» ити август ыйга суруйан баран миэхэ иһитиннэрбитэ. Бу ырыа суруйдум диэн бастаан бэйэтэ ыллыыр этэ, онтон ол ырыатын Людмила бэлэхтээбитэ. Уонна кини Бу доҕордоһорун наһаа сыаналыыр этэ. Уонна Людмилаҕа анаан эмиэ ырыа бэлэхтээбитэ, да? Ырыа кыыс диэн ырыата кини эмиэ Людмила Акимоваҕа Спиридоноваҕа анаммыта. Тоҕо диэтэххэ, Людмила Акимова Ангелина улахан сыанаҕа тахсарыгар улахан оруоллаах. Кинилэр Сунтаарга Айтал диэн бу Спиридоновтар ансамбльдарыгар Солисткалыыллар этэ уонна Лена Спиридонова буолан. Биллэн турар, кини саамай чугас дьүөгэтэ Тамара Попова буолар. Оскуолаттан саҕалаан Тамаралыын ыкса доҕордоһоллор этэ. Биһиги производственнай практикаҕа сылдьан, фермаҕа үлэлии сылдьарбытыгар наар кинилэр ыкаары кырдалынан бэйэлэрэ бараннар алтыһаллар этэ. Иккиэн маннык талааннаах, дьоҕурдаах буоланнар тоҕо эрэ бэйэлэригэр наһаа тардыһаллар этэ. Тамара Чуона конкурска лауреат, муҥур кыайыылаах буолбутар Ангелина үөрүүтэ муҥура суох этэ. Кини саамай үчүгэй хаачыстыбата диэн буолар, киһиэхэ эбэһээт туох эрэ үчүгэй хаачыстыбатын выделяйдааччы да биир да киһи туһунан хаһан даҕаны куһаҕаны саҥарбат этэ, эбэһээт туох эрэ үчүгэйин булан саҥарааччы. Бу кини саамай үчүгэй качествота. Мин улахан эдьиий буолан баран киниттэн элбэххэ үөрэммитим диэхпин сөп. Тоҕо диэтэххэ, кини наһаа үчүгэй майгылаах, үтүө майгылаах уонна барыта үтүөнү, кэрэни, үчүгэйи чорботон этээччи. Кэлин кини саамай билэр ырыатынан Кыыс тойуга буолбута, ол Кыыс тойуга ырыанан кини Чуона фестивальга лауреат буолбута. Бу ырыан, бу ырыаны мин саамай сөбүлүүр ырыам буолар, тоҕо диэтэххэ бу ырыа улахан, дириҥ ис хоһоонноох. Кини кыра эрдэҕиттэн улахан киһи буолан улаатан, улаатан уонна улаатан баран кэлиҥҥи били олорбут олоҕун маннык толкуйдуур улахан философскай ис хоһоонноох ырыа дии саныыбын. Биллэн турар, уостан түспэккэ ылланар ырыалартан ийэм мичээрэ буолар Аким Кондратьев хоһоонугар. Аким Кондратьев хоһоонноро маннык чараас маннык сборник бэчээттэммитэ этэ. Ол сборниктан булан кини норуокка таһааран Аким Кондратьев хоһоонун билигин Саха сирин олохтоохторо үксүлэрэ билэллэр. Мин санаабар ити улахан оруол Ангелинаҕа буолар. Онно биллэн турар саамай муҥур үрдүккэ, чыпчаалга мин сыаналыыбын Сахам сирэ диэн ырыаны. Бу ырыаны кини ыарахан күннэригэр суруйбута өйүнчэ сылдьан уонна Сунтаартан манна Дьокуускайга звоннаан мин наһаа үчүгэй ырыаны буруйдум диэбитэ бу Наталья Михалева Сайа хоһоонноругар уонна клип устуохпун баҕарабын диэбитэ. Ангелина табаарыстара бары мустаннар, бу Тамара, Людмила, Наталья уонна Сергей Зверев режиссердаан биһиги сайын От ыйыгар манна сүүрэн-көтөн колледж студеннара кыттыылаах Санита Айонно саҥа абитуралыы сылдьар культура колледжыгар да кини эмиэ кыттыыны ылбыта бу клипка орто дойдуга баран устубуппут уонна Юрий Спиридоновтаах эмиэ кыттыыны ылбыттара. Тоҕо диэтэххэ, Юрий Спиридоновтаах эмиэ улахан оруоллаахтар. Быраатынан Улахан оруоллаахтар ол иһин кинилэр эмиэ бу клипкэ киирбиттэрэ. Элбэх киһи сүүрэн-көтөн, биһиги даже бу хомус музейтан кэлэммит сахалыы ити кытыйалары, чорооннору эмиэ уларсыбыппыт ол клипка. Музыка уонна фольклор. Музейга тохтообут Светлана Петровна кыттыылаах, кини биһиэхэ консультант буолбута. Филологическая наука кандидата культурологиянан дьарыктанар Светлана Петровна Иванова. Кини биһиэхэ консультант буолбут, историческай консультант буолбута. Улаханнык астынан туран, уонна биһиэхэ элбэхтик өссө Иннокентий Иванов биһиги биир дойдулаахпыт транспорт выделяйдаабыта биэрбитэ да, ол иһин олох бары үөрэн-көтөн тураммыт да, ол от ыйыгар аҕыйах хонук иһигэр кини баҕатынан ити клип устубуппут. Инник диэн тураммын баҕарабын, вот Семен Чинанов эмиэ олорор. Семен Чинянов музыкальнай Олимпия тахсарыгар Ангелина эмиэ улахан кылаат киллэрбитэ баҕарабын да. Кини куоракка көһөн кэлэригэр кэлэн манна бэйэтин эмиэ бу билигин Семен Чинянов биллэр композитор да, продюсер. Онно кини бу творческай олох саҕаланыытыгар Ангелина эмиэ мин санаабар күүс-көмө буолбута. Оны билэн туран кини элбэх дьону кытта алтыһар этэ. Эрчин, Эрчин ханна Эрчин. Мин бу Алексейы кытта эмиэ бу Ангелина дьиэтигэр билсибитим. Онно кини эмиэ саҥа саҕалаан эрэр этэ. Кини бу эмиэ как музыкант, студент этэ да, уже кини буолаҕынан аспирантура үөрэнэр. Аспирантура үөрэнэр, эмиэ олох сырдык, ыраас, майгылаах мин табаарыспыт. Онон Ангелина чугас доҕордоро, билигин биһиги чугас доҕордоро Елена Борисова да кинини ыкса дьүөгэтэ, гастрол кэлбэттик сылдьыбыттара. Онно саамай бүтэһигин кини бүтэһик сылларыгар Аркадий Алексеев группатыгар киирэн, элбэх сиргэ гастролларга сылдьыбыта. Саамай бүтэһик гастрол Өймөкөөҥҥө буолбута. Онно ол Өймөкөөн улууһуттан кэлэн баран кини наһаа элбэх хаартыскалары аҕалбыт этэ. Ону биһиэхэ бэлэхтэтэлээбитэ. Оны эппитэ наһаа үчүгэй салгыннаах, наһаа үчүгэй дьоннордоох, наһаа үчүгэй дойдуга сылдьан кэллим диэн үөрэн-көтөн дуоһуйан кэлбитэ. Биир санаабыт, мин санаабар кини ханна эрэ ыраах гастролга барбыт. Инти саныыбын да, кини кыргыттара билигин биллэр ырыаһыттар Розалина уонна Ирена элбэх сиэннэрдээх, олох салҕанар. Онно биһиги Ангелинаны саныырбыт тухары кини биһиги аттыбытыгар баар. Саха Республикатын культураҕа туйгуну Ангелина Егоровна доҕору Эрчим. Өссө үтүө киһи буоллун, сүрдээх алтын долгутуулаах күнүскү бириэмэни биһиги бу аанга чугас дьонноро мустаммыт бу кини 55 сааһын бэлиэтээн выставка арыллыытыгар кэлэн олорбутугар Ангелина Егоровна чугас дьонугар, дьүөгэлэригэр, доҕотторугар, бука барыгытыгар эһиэхэ бэйэм махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Оттон сыл-хонук наһаа түргэн, мин Ангелинаны кытары оттон биһи Аанга диэн ааттааччыбыт. Бэйэтэ эмиэ Аанга диэн, оттон кинини чугас дьоно дьон ааттыылар быһыылаах ону мин эмиэ кинини Аанга диэн ааттыырга чиэскэ тиксибиппиттэн наһаа дьоллоохпун. Кырдьык бу Люция Егоровна этэн аарбытын курдук биһиги сиэҥэбин эрдэнэр оҕолор Ангелина киэҥ кынатыгар тэҥҥэ сүрүнсэммит олорсоммут ырыа бастакы сылларыгар саҥа хардыыларыгар тэҥҥэ кини күлүгэр саҕалаабыппыт диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Мин оттон кинилиин аан бастаан Бүлүүгэ гостуолга баран иһээрин массыына иһигэр, УАЗик массыынатын иһигэр быыл ортотугар билсибиппит. Онно хадэрэ гостуолга Ангелина Файрушина барсар диэбиттэригэр наһаа долгуйбутум. Мин кинини оҕо эрдэхпиттэн сыллар-хонуктар диэн ырыатынан наһаа билэн истэн билэр этим уонна кинилии тэҥэ билсиһиммин ол сөбүлүүр ырыабын кэлин ыллыаҕым диэмин оччолорго түһээн да баттаппат этим Улахан тымассынаҕа мен кинини кытары кэпсэтэ сатаан үчүгэйдик билсэн Бүлүүттэн кэлэрбитигэр наһаа үчүгэйдик билсэбит номнуо дьиэтигэр алаадьы сиэтэ ыҥырар буолбута кини наһаа ыалдьытымсах этэ. Сотору-сотору алаадьы, брески, мини буһарар буолан хатара Алюшаҕа кэлэн аһаабаккын дуо диэччи. Мин чугас да олорор буоламмын эттэр эрэ кэрэх сүүрэн кэлэммин аһыыр этим. Оччолорго оҕолор кыралар этэ. Ирина хаҥа оскуолатын бүтэрэн устудьуоннуу барбыта. Онтон хата эрэ үчүгэй баатык эн мин дэсиһэн бу билигин биир дьиэ кэргэн курдук сылдьабыт этэҥҥэ. Онтон аны туһунан киһи сүрдээх элбэҕи кэпсиэн сөп. Кини киһи быһыытынан даҕаны кэрэтин, кини ырыаһыт да быһыытынан миэхэ наһаа элбэҕи үөрэппитэ. Холобур, ыһынаһа тахсарга Алеша иитиллибит куһаҕан Өтүктэмэтэх таҥастаах тахсар сыыһа диэн буолааччы, хайаан даҕаны бачыыҥкаҥ кылабачыһа сылдьар буолуохтаах диэччи. Онон да сыанаҕа хайдах киһи артыыс буолан тутта-хапта сылдьыахтааҕын эмиэ киниттэн элбэххэ үөрэммитим. Кини киһи быһыытынан миэхэ эмиэ наһаа элбэҕи бу олох оскуолатыгар биэрбитэ. Кини бэйэтин аҕыл игин буолан хата кыраттан туха даҕаны ымыттыбакка тыы кини курдук буолуохха наада дии саныыр этим мин бэйэм. Уонна бу билигин Джордан сааспар үктэнэн тураммын, мин киниттэн элбэҕи ыламмын үөрэнэммин, киэҥ көҕүстэнэммин, иһин бу уонтан тахха сыл, быйыл таһанаатахы 15 сыл ыллаан, саха норуотугар ыллыы туойа сылдьабын. Онтон дьиҥинэн бэйэм улахан ырыаһыппын дэммэппин гынан баран, бэйэм ырыаларбын сүрдээҕин сөбүлүүбүн. Уонна ол ыллыыр ырыаларбыттан Былаах курдук бу 15 сыл устатын тухары илдьэ сылдьан ыллыыр ырыам Ангелина ырыата буолар. Сылар хонуктар диэн ырыаны тохсус кылааска сылдьаммын Россия диэн магнитофоҥҥа аан бастаан истибит ырыабын эһиэхэ бэлэх уунарбын көҥүллээҥ. Тылы төрөппүт хаһыс көҕүлээн, Куһка саха уонна ханааллар билиһиннэрбиттэригэр, оны сүрүн эрэдээктэригэр Олег Егорович Колесов. Үтүө күндү Ирина Ильинична, үтүө күнүнэн күндү Елена Федоровична айар таланыгар сүгүрүйэр уонна дьон олуттан бүгүҥҥү аймах билэ дьон улахалары көрсүү күн буолду. Биһиги Биһиги бу бастатан туран өттөр мин телевидение директоры быһыытынан бэйэм тэрилтэм телевидение радио аатыттан ис сүрэхпиттэн бүгүҥҥү маннык үтүө күн үүммүтүнэн махталбын билэриэхпин баҕарабын бу музей уонна фольклор музыка уонна фольклор музейыгар Мария Ильиничнаҕа уонна кини хамаандатыгар Ангелина Егоровна олоҕун, айар үлэтин кэрэһилиир, кини бу кылгас гынама чаҕылхай олоҕун көрдөрөр быыстапка тэриллибит олус улахан суолталаах, олох орто мурҕаны бэлиэтиир үбүлүөйдээх тыллара буолаллар. Оттон саха телевидениетигэр уонна радиотыгар Ангелина Егоровна музыкалара, ырыалара, клиптара олох көмүс фондабытыгар хараллан ыталлар, кэмиттэн кэмигэр хөптүбэһиннэриммит таһааран эфиргэ даҕаны туруорабыт. Радиоҕа олох кини ырыата иһиллибэтэх күнэ диэн арааһын суоҕа да буолуо. Кини ырыаларын толорбут артыыстар ырыалара уонна бэйэтин да куолаһа биһиги республикабыт үрдүнэн күн бүгүҥҥэ диэри иһиллэ турар. Мин бэйэм эппит түүттэн эттэххэ, Ангелина Егоровна кытта билсиспит дьоллоох киһибин. Мин эмиэ аан бастаан Тумбу култуура эйгэтигэр үлэлии сылдьар кэммэр аан бастакы аартыктарыгар Ангелина Егоровна миигин сиэтэн киллэрэн улахан сыанаҕа таһаарбыт киһи диэн махтана саныыбын күн бүгүҥҥэ диэри. Опера уонна балет государственный театр курдук улахан сыанаҕа аан бастаан сольнай айар кэнсиэрин миэхэ туттаран турарда. Ол онтон мин наһаа хайдах эрэ бастаан долгуйбутум уонна күн бүгүн наһаа киэн тутта саныыбын. Онно улахан оскуоланы ааспытым. Онтон дьаһалаланан этэргэ республика таһынан улахан кэнсиэртэригитэр киһи буоламмын үлэлиир диye. Онно биирдэ аан бастаан эмиэ телевидениеҕэ тахсыбыт кэммэр наһаа үчүгэйдик сүбэлээбитэ, малаабыта, ыйын кэрдэн биэрбитэ уонна билигин ити кэпсээннэри толорума ханаан кэллим. Аркадий Алексеевы таһаан күн ыалдьытты кэллэ, олох улахан киһи, наһаа долгуйабын. Онон Ангелина Егоровна көрөн арай смс очолго смс WhatsApp деген смс ыытар. Инни курдук улахан киһини кытта кэпсэтэр дьоҕурдаах эбиккин онтон хайҕанаммын дьэ күн бүгүҥҥэ диэри үлэлиир дьобун. Онон Ангелина Егоровналыын элбэхтэ гастроллаабыппыт. Гастрол диэн буолла юбилейдерге хайгаларга сылдьыбыт улуустарынан, онно бу куорат иһигэр тэрээһиннэргэ, корпоративтарга элбэхтэ үлэлээбиппит. Онон мен махталым муҥура бэйэм ааппыттан эттэххэ, онуттан Ангелина Егоровна ырыалара, клиптара, биһиги көмүс фондабытыттан өссө тахса туруохтара, дьон сэргэ күн бүгүҥҥэ диэри сөбүлүүр, күн бүгүҥҥэ диэри кинини суохтуур, ол чахчы биллэр, онон ырыалара сүрэҕи ылына туруохтара буолла. Онон кини кыргыттарыгар Реналар Розалинаны кытта биир наһаа доҕордоһобут. Онон кини бу аата хаһан даҕаны сүтүөх буола, өссө даҕаны ааттана туруоҕа. Өссө Рена түһэн ийэтин ырыатын кытта уонна ыллатан Ангелина Федоровна мелодиятыгар диэн тахсыбытыгар эмиэ бааллар. Онон өссө даҕаны арааһынньык тахса тураллар ол диэхтим. Онон барыгытыгар доруобай буоларгытыгар баҕарабын. Онон самый сүрүн Ирина Ильинична көрөммүн наһаа үөрдүм. Ирина Ильинична эйиэхэ махтанабыт. Ангелина курдук сырдык киһини төрөтөн, маннык үчүгэй ырыалары бэлэхтээн күн бүгүҥҥэ диэри биһи кулгаахпытын саламньыта, дууһабытын сүргэбитин көтөҕө илдьэригэр. Онон Ирина Ильинична биэрэбит. Барытыгар үтүөкүнэн Ийэ ангелбыт 55 саһыгар аналлаах музей выставкаҕа наһааччытыга анна турбутугар ис сүрэхтэн эһиэхэ махтанан туран сүгүрүйүөхпүн баҕарабын баһыйбын. Ото бары кэпсээтилэр, бары бары даҕаны истиэбилэ сылдьара биһиги Сунтаар хатыныттан сылдьар кыргыттарбыт. Иккиэн хайдах ырыы куттаах буоламмыттуу, хайдах туу наһаа үчүгдүк дьүөгэлэспиппит. Кини миигини суох сатанааччытаҕа, мин кинигэ суох сатаммат этим. Сарсыарда киэһэ кэлэр, киэһэ уонга дылы олоробут. Маннык бу гитаралаах кэлээччи, гитараҕа ыллыы-ыллыы, наһаа үчүгэй ырыаларын иһитиннэрээччи, ол сахха кини бэйэтэ ырыа суруйар этэ. Наһаа үчүгэй ырыалары ыллаан, иккиэн кини отту ыллыыр этибит, аны элбэҕи кэпсэтэбит, атын кыргыттар саҥа үүнэн эрэр эдэр оҕолор элбэх баҕа санаалаахпыт, элбэх мечталаахпыт, элбэх секреттаахпыт, дьону иккиэн алтыһа-алтыһан олорор этибит. Онтон маамага бачча кэлэн баран дьиэҕэ кэлбэтин диэн сылгыны кэлээччи бөһүөлэк түгэҕин олоробут. Аны Ангелина мааматыгар наһаа махтанабын. Хаһан да биһиги кыырааччыта суох наһаа үчүгэй сылгылыы кэлээччи. Мин кинилэргэ элбэхтик сылдьааччыбын, төрөөбүт күннэригэр Уопча да буоллун, Люся да буоллун, Анга да буоллун, наһаа үчүгэй дьиэлээх буолааччылар, наһаа үчүгэй остуоллаах буолааччылар, биһиги бэйэбит тут элбэх ыал оҕото эмиэ онтук элбэх аһылыктаах остуолу элбэхтик көрбөтөх дьон наһаа-наһаа сөбүлээн кинилэргэ сылдьан аһааччыбын. Бу сиэним кэллэ, где телефон? Мой заказ. Дьэ уонна буоллаанан туох наһаа махтанабын. Баччааны бу ырыата биһиги аанньабытын сүгүрүйэн, кинилэри кинини олох ырыаларын аан Саха сирин барыта ыллаан наһаа үчүгэй үйэлээх үйэтиппитигэр махтанабын. Махтанабын ийэтигэр, махтанабын эдьиийдэригэр, саамай истиҥник махтанабын кыргыттарыгар. Кыргыттара баар буолан кини аата ааттана турар. Уонна сиэннэрэ, сиэннэрэ элбииллэр, наһаа үчүгэй. Мин ангым бартын ырыам ардын сөбүлүүбүн, бартын сөбүлүүбүн сөп. Онутун Сахам сирин ырыатын олох Сахам сирин гимнын ааҕанабын, ол итирэ ырыан олох, уонна гимн анан ааҕабын ийэм мичээрэ. Наһаа үчүгэй ырыа олох. Туох баар, ханнык баар ийэҕэ долгутар, ханнык баар оҕону долгутар ырыа. Онтон биһиги театрга элбэхтик ыллаабат буолан хаалбыппыт, хайдах эрэ драма театр артистар буолан хаалбыппыт туппут син, онно элбэхтик ыллаабаппыт. Онно хайдах эрэ маннык кыратык бэйэм быылаах курдук сананан тураммын син бир аны тылларын эһиэхэ ыллаппын баарыбын. Тылын аны кытык көрүөҕүм баар, умнан да кээспитим буолун син. Елена миэхэ көмөлөһөр, Люда миэхэ көмөлөһөр. Самый-самый бу кинини эмиэ ырыа буолар, таһаарбыт ырыата ырыа кыыс диэн буолар син. Ырыа кыыс диэн ырыатыгар кини дууһатын биэрбитэ дии саныыбын. Люданы айбытым диэччи, ол эрэн хандаара биһиэхэ табыраны эмиэ айбыт курдук мин ылынабын. Ырыа кыыс аанга тылларга уонна атыыба. Антониятынаан киэргэтэр мин олох тапталлаах оҕом Инесса. Махтал буоллун, илэҕитин маннык үрдүк санаан илдьэ сылдьаргытыгар. Махтал кини күн күбэйиитигэр. Махтал кини этиилэригэр, балтыларыгар, доҕотторугар барыгытыгар махтал буоллун. Эһиэхэ махтал. Ыйым тылы биэрэрбин көҕүлээн Сунтаар культуратын аатыттан Итим Авиловка. Ангелина Егоровна 55 сылыгар анаммыт выставка арыллыытыгар кэлэн турарбыттан олус долгуйабын. Ангелина Егоровна дьиҥ отой Сунтаар бар дьонугар саамай чулуу киэн тутар киһибит буолар. Кини, кинини Саха сирэ быһыытынан билэр буоллаҕына, Ангелина Егоровнаны Сунтаар бар дьоно ырыаһыт эрэ курдук буолбакка, ырыа айааччыннаан, кини үлэлээбит үлэтинэн уонна ол ийэ быһыытынан наһаа үчүгэй истиҥ кыргыттарын уолун иитэн таһаарбыт таһаарбытынан билэбит. Онно мин бэйэм Сунтаар культуратыгар 2016 сылларыгар үлэлээбитим уонна бу билигин Саха бэчээткэ кэлэн үлэлии сылдьабын. Ону махтал уонна эҕэрдэ тылларын Сунтаар культура аатыттан бу үрдүк сыаналартан этэрбэр диэн ыыттылар. Ол курдук фольклор түмэлин үлэһиттэригэр бу выставка турбутугар 5 сылыгар анаан оҥорбут выставкаҕа бу залга махтанан туран Сунтаар улууһун культуратын уонна айылгытын салалтатын аатыттан эҕэрдэ сурукпутун туттарабыт. Ону таһынан Ону таһынан ата бу чахчылыы ийэ быһыытынан наһаа үчүгэйдик иитэн такайан таһаарбыт күндү көмүс оҕолоро, чычахтара Ирена Валентиновна, Анатолий Валентинович уонна Розалина Валентиновнаҕа эмиэ эҕэрдэ суруктарбытын бэлэх уунарбытын көрүллэ. Уонна сибэкки дьөрбөтүн күн күбэй ийэтигэр Мария Ильиничнаҕа эмиэ бөлөх Ирина Ильиничнаҕа бөлөх муннубутун Онно мин бэйэм тус эмиэ Ангелина Егоровна олус суолталаах киһи буолар. Кини амарах санаата уонна бу куоракка көһөн кэлбитин кэнниттэн наһаа эмиэ бэйэм болҕо да диэн буолбатым буолар эрээри иһин бу Иралаах Роза бииргэ маннык доҕордоһон сылдьарбытыттан олус диэн үөрэбин. Тоҕо диэтэрбин бу бэйэм эмиэ төһө да экономист кыра идэтигэр сылдьар буоларбын ырыаны кынаттаан иччэр ыччаппар Ангелина Егоровна кылаата эмиэ улахан диэппин баарабын. Тоҕо диэтэрбин бу Семен Павлович Ченянов аан маҥнай куоракка кэлэн кэлэн баран студията отой туруор дылы диэбиккэ дылы баар этэ уонна бастакы альбому ол дьиҥэ күрэхтэрбитэ. Онон оннук диэн туран ыһыах диэн Сунтаартан тэйиилээх Сунтаар уйгулаах ыһыаҕа кэлэн иһэринэн эҕэрдэлээн туран ырыатын бэлэх уунарынан көмүлээн. Федорушиннар, онно бу Ангелина бүгү аймақтар күттүр. Эми кырар эспиттен олох киндер кытта алтыган бу урук ми кырар ден ямай кини өрөну буйдуна. Оны ол өрөн ылыр харана бу Светлана Егор Ньюсуревтар бигин Ангелина эрки хетигер сунтарга үттара. Оны Валентин хигили мантан корка жугули масынан келер ла туха сунтарга жолт. Жо онтон лада мен оған бу үрү элгетиге туохтан сыстан ырыа сыстан үшү баардык бу ылыр бу гастрол диэн тугун билэн кыра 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 болан мачорго онно үшү баардык диэн бу Ангелина оҕолоһутан бу оҕолор кытта биссен ону кып кыралар кыралар наша гайна типпи Валентин бейне ол Юлиана Гришкина, Маша Белоцерковская, болумуз. Шөй бааты гайна ол күлө күлө Сунтарга это келип ону Сунтар жүзгекте наады күн болду нурун гайна тип санааты. Но кытта барасаттар ун гайна алып дизген Аны Унтарга диэн баанга айар киһитигэр улааммыт, наһаа үчүгэй киэһэ буолбута. Онтон бу кырдьык Ангелиналаах Валентин ырыа маннык бэйэлээх ыал буолаллар. Онно көрөн, билэн, уонна бу оҕолор эмиэ олох чуор курдуктар олох наһаа үчүгэй умайа сылдьар хаахтаахтар, бэйэлэрэ наар ыллыы айа сылдьар. Ол онтон кэлин бу Султан хайдах ону ыдьаммыт тардыр ту хайдах тур. Мин кукар күтүк болар. Оны диэн Виктория Ивановна Майтохонова салайла мозаика ансамбль көрөлөөбүтүн. Дьонно аны Иреналаама көрмө кэлбиттэр. Уже бааллар этэ, оскуола үөрэнэ сылдьаллар, аны үлэлээн үлэлии сылдьаннар бу оҕо ансамблыгар үлэлээтэхпит тиийэн. Аны бастакы бу айар үлэбин, айар бу ырыаларбын иһин Виктория Ивановна өйөөн бу оҕолорго биэртэрэ. Онтон саҕалаан дьэ бу ырыаларбын куораттан истэн, эдэр ырыаларбар бэйэм чугаһаан эрэнэр. Онно бу кэлин хайдах эрэ туохтаах уопутурбуппун кэнниттэн Ангелина көрө сылдьан ото буоларый тыппалан эрэр быһыылаах диэн куоракка кэлбит кэлэ сылдьарбар ырыаларгын артыстары биэрбэккин диэбитигэр олох мин хайдах эрэ кыстаах хаалбытым. Ырыаларбын ылыахтара дуо диэн. Ону мин кэпсэтиэм ырыаларгын диэн диэтим. Ону арай саарыны ырбыт, ый кыһын ырбыт, мин буоллаҕым долгуй буолта синтезатордаах олорунатаммын ол манна Ангелина дьиэтигэр квартиратыгар олорон олору ырыалары бэрэски курдук Антон үчүгэй баҕайы маннык арай олоробун онно кини маннык кини оҕотун мунньар хоһооннору көрөр баҕайы кини ону киниэхэ арай маннык диван үрдүгэр биир кинигэ онно кинигэни мына арыйан сразу биир биир кинигэни арыйааппын кытарымна Григорий Кэбэков хоһоон ыйдаҕа диэн ырыа ырыатын айбытым. Ону дьиҥэр мин үс кыыһыгар диэн анаан айбытым. Ону саам сүүрэн кэлэн миэхэ анаабахсар эбит олох хайаан да мин көрөн ылбытым диэн олох бытаан буоллаабыта. Суолбун наһаа үчүгэй арыйан биэрбитэ аҥга. Онтон бу бэйэтин этэҕэ быраатын курдук көрөн маннык сүбэлээн-амалаан биһи тон манна куоракка бары бииргэ мустаммыт ыччаттар муннахпыт бары бу бииргэ үлэлээн Ирена кытары бу кини оскуоланы бүтэрэригэр сольный концерт оҥорбут Сунтаарга олох постоянно олох на оҕом тухары алтыһа баччааҥҥа диэри ону мин кичиктии олох манна бу Бу Аныгы дьоно бары мин аймахтарым буолаллар. Биһи Ангелина Тулумустан бары кини үрдүк аатыгар онно улаана айбыт ырыалара бу саха норуотун баайы долуга. Онон кини ырыаларын баччааҥҥа дылы ыччат бу хас биирдии конкурска барытыгар ылыы дьалан наһаа үчүгэй. Мин жюрилыы киирдэхпинэ, конкурстарга олордохпуна хайаан да Ангелина ырыалар баар буолар. Онон үйэлээх ырыалар. Үйэлээх ырыалары айар бу мелодист, айар киһи аҕыйах. Онон булаан бу саха норуотун баайа-дуола Ангелинаттан бу киэн туттутар буолар. Онон бу сүдү талаан бу айылҕаттан кэлбит, айылҕа биэрбит, норуокка бэлэхтээбит биир чулуу киһи. Онтон ньаата өрүү үйэлэргэ баар буолуо. Уонна мин ис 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 сүрэхпиттэн, ис дууһабыттан мин махтанабын. Бүгүн хайаан тыл этиллиэхтээх. Мин махтанабын, дьылҕабар аны киһини көрсүбүттэр. Оҕолорго, сиэннэргэ туох баар үчүгэйи, доруобуйаны, Ангелина сиэннэрэ биллэн иһиллэр, мин наһаа үөрэбин, онтон кини дьоллоох киһи кини аата үйэтитиллэн, оҕолоро куруутун ийэлэрин аатын өрө көтөҕө дьаллар. Онон бу орто дойдуга кини кэлэн таптал диэн тугун билэн, норуот таптала диэн тугун билэн барбыта. Онон улахан мин кинини кырдьык айан курдук сырдык дьоллоох киһи. Күндү Ангелина Ангар билэр дьоннортон авангар даҕаны бэйэтин киирбитин билэр дьонун уустуккута. Ангар билсиппит ахсыс класс серигер ханьы билсип. Бу уола не бу болор. Кини булана харанга иэҕэ иксүөдэ соломтар гына харанга үөрэ тахсыбыта көһө иэкут. Онно көрөтүн туоха хаан ди. Урун ангелаах улуу балыйын улуу болор ангел үс болор тиен кэлбиттэр оны көбүтүман бер. Күппөрби атыбаамы тибум ахуматан. Күппөрбит батталаатарын күппаята ден ангули. Мен булана киндише билер Валентин жет макин. Ангелин деп ангел деп хадar махата ангел папили дип баса би тухот группа эге бу дип там хадar кен görünen. Отен bir golun şöbetin golun diye bir golun diye muhtemelen. Laks kaskenten ya da bir hasıl diyor. Bir bu ha. Ondan bir Düşüyor, düşüyor. O na kerke diyor, diğerlerden bir in batılır. Онта Ангелина у ürün doğum сылы кете bir болған kadar var. Оны öldürdü. Konkursta bir var da yine zaman da Mesela o asma kene dure konkursta bir haklı bir kaldı bir gitti. Ulan bir sanır bu dedi. Nasıl kimse anladı bu dedi. Onu onu pri modana sportivno do bir bitirdi. Kurka Allah Allah ya. Onu öyle bak ettiğin diye bu durum kadar bir razmer mı ne koyun kurdu. Aha onu Ертече угон сулы билете, ая бугун киянлар буламы? Идер янара ярды. Укер битер булганы надо орын апутан булганы нешик тур, посетили буна гитарада яна тур буна муисфон напты. Он кехтамла пюни маны кухундар. Опа бин. Тыга ките, дигат, мойн тур нешик толбун. Гитараны алам береме, она муисфон холбун, Онкери bir эми мелодиян тахара болду. Киси мадde. Бас тылда кире да була бастан. Тылын гытта купле кутук тахара, купле кутук тахара. Онтон бурун уди ала. Онда хахасында турар. Хасыр туран бара хитер илер иште. Онта мелодиясын би тылдар неме койгон деген жолдук. Үрек мәчү он тар. Бак ай жигүсүрөдө оны кийбите. Онтан тахын кире үре идере бар кийбите. Битиге бите. Наталья Михайловна қоғында балдарды аспырды, ахынлар сақам сирәді қадара ылнан келен болды. Тоқтап тұрын, қайда демейді шу бары инде тамы. Оны тәтилер. Ерхин yılın diyor zaten. Min isterim da ama bak bir şey diyor. Hatta yürü bak bir şey oldu var. Bu hafta oldu diyor. Ya bu tek şey. Onun da tüm civarı landından onda di doktorun lakster ber kullan baştan beri ne bana oturur gibi. Doktor. Kanamaları di. Bunlara bir restoran aktardı onu giyelim kesetemem bu. Yılların demin halıları demin oturdu. Ondan bir motor bu ne geldi bu gelin olsa ha. O diğer musul ki diğer musul diğer işte kanları bak bakayım bu. İşte diyor. Onu onu bir idare bir nerede? Niye soruyor da düşünce. Nasıl abi taksi o da diyor bu bak ini begitu. Angirine kim diyor gitu. Kerjaan keser menurut lagi. Dan ya yang gitu. Makalar man dia duduk untuk телефон диктор, Nokia телефон автора, кимне алдар dedi. Onu bir gelen var oldu. Ondan кейін истиктер bakın кесепиттер онтада muhtemelen bir etek bitip tanımı. Angel раз hada hana bir hamdı. Ete terbiye tabi İngilizce konuşma hasil bir honlar onu emin tutup gelmek bu man tamam nafis Yehirge taksirxana onu kuska böyle ki o has toğan asını toğan asını hon hon onu bir yona masaka gitti. O altta. Tohon bu bu zaten. Itu tuh Ondan olur bir var muzika yığınlar bu. Ötken mano pastel gibi rular tur bir var ki var ki var bir Ondan ruhlarını anlattıklar diye. Onun iden iden sonra an yon iyi bildiren konflikten kopaydı var. İyi bildiren. O min fan min ya kopay ki je takılıp şey gireyim ben. Tapi gara bir telefon. Bir de bir min kan no takali tahari tohtan. Onu että kun häntä siellä uurtan häntä sopii vaikka harnga harnga so taku. So tätä tenga Kecewaan tasu kecil angin berkeluar mohon ya lähtetään vielä lähtetään vielä tavalla altis bu altis yun yotta bir her muntar ga tansirin raju bu ini bili tuhan bili bulan kita tadi ini ono urut ono dan usah urut ya ang usaha tuh ini usaha Traktor kain nggak terlalu tiga tahun musta dari situ itu tadi kan umur satu tahun terus dibuka terus oh dia terlalu lama dia terlalu itu kasih terus untuk dia mesin ini kan untuk itu dah nang dah buruh terus dia transfer oke transfer terus dia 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 pun berlalu tahu bir kok kan ada itu itu yang baru dia Dalam teman kita yang baru tergurubian ya cuma ya tengok boleh tidak ada yang dono dono kan baru nggak boleh tergantung waktu kan terang ya baik ya baik. Bula bu музей үеттеригер, аны бу килгеттеригер, там иетигер, ахтан бу жөгебит, тарсоктур көзбет, планнар жөгебит, выставкатын бу төрөбү күнүнүнгер аспыкытыгар, эйхлахан мактан болуктун. Анықтан Ангелинаны мен ити хабарскеттен келегиджен хатаңа олар таанысы оттугу жолун көрсөйдү. Ал эми мен эжи Юлиананы билеретим. Юлияны билеретим. Онон кем жөгөбүт Таша Михайлова сая. Бүгүн бу тоққа бияхкелен ханантан Юлия алта ылдыртах дебитигер жабай концерт көрөчү болду. Сып-сыптык Оте умбай суқтан гитаралах кыз би алтақта гитаранан ылыр кристиан вообще так бирки хохта булдыктар оны эдер баганы көтө хараңа стол битер биз о технология технология үйрөнүп битар онтон да тухканы бригада бир болуна келгенде Кини ханантан көһөн киирбитэ туох Сунтаарга өссө наһаа ыллыан баҕарбыт той. Ырыа баран кыдьык муну кытаабыт киһитэ. Ол кэнниттэн бу бииргэ ыллаан, дуэттаан, кини гитараҕалыыр этэ, кини кытары ыллаһарыгын хатан гитараҕа ньуоппунаммын доҕуһуоллатаммын наһаа үчүгэйдик дуэттаан кэлбиппит. Онно ол кэнниттэн кини наһаа туох дьоҥҥо наһаа үчүгэй сыһыаннаах буолан элбэх баайы толуктардаах сылдьыбыта. Онно куоракка кэлэн баран сразу бэйэтин тоҕо ити эстрада улуустарын кытары түргэн бэйэтэ киирэн хаалбыта. Наһаа бэйэтэ ырыаҕын наһаа сөбүлүүр буолан. Оны ити эдэр оҕолорун наһаа хадыр учуутал тоохтох төрөппүттээх буолан быһыылаах. Наһаа үөрэтэр талааннаах оҕолорго. Ити кыра оҕолору кыра оҕолор этэ Сиэн наһаа үчүгэйдик ырыаҕа буйталаабыт оҕолоро билин элбэхтэр. Онон буолла эһиэхэ барыытыгар махталбын тиэрдэбин. Онуттан бу Ангелина бастакы ырыаларыттан ити сарсыарда диэн ырыатын миэхэ бэлэхтээбитэ. Он буолла биһиги ибэлэһэн бараммыт ким сайаҕа тылын кыратык көннөттүбүт тупсаран биэрбитэ. Онон бу сайа тылларынан ылыах баҕарам. Тылын үөрбүт көҕүлээн Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар Татьяна Иннокентьевна Березинаҕа. Үтүө күнүнэн күндү Ангелина Егоровна Пайрушина талааныгар сүгүрүйээччилэр. Үтүө күнүнэн Ангелина мамочката. Үтүө күнүнэн бу Ангелина кыргыттара, сиэннэрэ. Мин 13 сылтан ыла бу ырыаһыттарга бэйэм сүбэлүүр, ону кытта Саха сиригэр биллэр көстөр ырыаһыттарга памятник, ой, памятник буоллаҕай, туох именной скамейка, ол аата аата анал ааттаах скамейкалары бу ДК Кулаковская аттыгар ырыа ыллыга диэн сквергэ тутарга туохтуурун үлэлэһэбин общественникпын мин. Уонна бу ол хаҕана ким Айсен Сергеевич мэр этэ, онно бу сквери выделяйдаабыттара ровно. Онно ити сквер булан ДК Кулаковского Ангелина элбэхтик улаатаан инди улаапыт тойбут сирэ буолуо. Ити диэкке уонтан 12 билигин скамейкалаахпыт. Эдей Марина, Раиса Захарова, Наталья Трапезникова, Марфа Колесова, Виталий Андросов диэтини курдук биллэр дьоннорго аналлаах бу скамейкалар кинилэр була ол просто скамейка буолбатах именно именной кинилэр туохтара турар ааттара суоллара уонна туохтара кинилэр именно бэйэлэрин айбыт ырыалара дуу или тоҥнора дуу онтон кыратык быһа тардыы уонна буллаҕына обязательно туохтах куйар кодтаах ол куйар кодка сразу биир туох диэн куйар код диэн сахалыы ааттыыбыт бу именно туохтаах таайдахтарына кинилэр ырыалара кэлэр хаачыскалара кэлэр үчүгэй баҕайы онно олорон эрэ сынньаналлар чугас дьонноро холобура кыһын кыһын кладбища куруук айы барбаттар буоллаҕа дии суол таһаарбаттар олор кыһын иҥин төрөөбүт күнүгэр кэлэн олоруохтарын сөп онтон хайынан буллаҕына бу икки өттүгэр вазон бар онно ол вазоҥҥа сибэкки олордоллор аймахтара уонна ону сайыны быһа көрөллөр. Аны булаана бу туоҕу дьылланы булаана мин туохтан аҕалбытым. Шотландияттан 12 сыллаахха толкуйдаан отон кино дьоннор муора кытыытыгар иҥин бу оҕолоругар сиэннэригэр ой аймахтарыгар туруораллар эбит этэ уонна обязательно маннык ааттаан соллаан уонна аттыгар хибэкки олордон баранна дьэ кэлэн сынньанар сирдэрэ. Оттон биһи сахатытан вот именно эти вазоннарыгар төрөөбүт сириттэн буорун кутабыт уонна тапталлаах сибэккилэрин олордобут. Ону кытта ити куйаар коду бу Мария Ильиничналаах бу бу музей үлэһиттэрэ оҥороллор. Онно буолла кинилэр аналлаах, конечно, материал бөҕө биэрэллэр. Вот уонна туохтаах өссө строительный округ ровно бу куораттан доктор сөп түбэһэр эбит биһиги ити сквербитигэр уонна сүрдээх үчүгэйдик кинилэр көрөллөр истэллэр бастаан дьэ биһиги куттаабаттык бу скамейкалары алдьатыахтара кэптиэтиэхтэрэ уонна былаана ону маны суруйуохтара диэн оннук буолбатах үчүгэй баҕайытык куораттар куорат олохтоохторо сүрдээҕин кэлэн сэргииллэр көрөллөр истэллэр былырыын биһи холобура кимиэхэ туруорбуппут ити ыччат сөбүлүүр Александр Самсонов диэн уолга туруорбуппут быйыл иккини эрэ туруорабыт бу Ангелина Файрушинаҕа уонна Владимир Луначевскайга Ону куорат күнүгэр ровно традиция быһыытынан туруорааччыбыт 27 кимиэхэ сентября обычно онно булана бу эрдэттэн билигин уже заявка түһэрбиппит строительный округка кинилэр булана тендер ыыталлар иһэн боростой буолбатах ол кинилэр куорат аччытынан оҥороллор буоллаат оттон биһиги булаама бу ырыа айааччылар союзтара кини өлтүтүһэ билин аахтым 2001 сыллаахтан туохха союз туоҕа чилиэнэ битти оччоҕуна конечно кинилэр тохтуллар ити тугун суруйаллар аатын суолун суруйаллар онно Алексей Васильевич Егоров уонна Болоҥно Степан Иванович Кимитэ Васильев киндер киндер барытын сүгүннүүллэр. Мин мин хотелка буолбатах. Мин элбэх киһини этиэхпин сөп буолла. Кинилэр аны именно онно достойнай киһини талан Вот. Чэ итинник курдук киһини үйэтитиэххэ наада. Мин Раиса Захарова эмиэ итини бу Тамара эппитин курдук подругатабын кыра эрдэҕиттэн оскуолаттан быһа онно кини ити суох буолбутугар хайда эрэ үйэтитиэххэ диэн санааттан бастаан бастакы ыскамыайканы Раиса Захароваҕа туруорбуппут. Онтон дьэ кэлбитэ, онтон саҕаламмыта уже эһиилигэр ол үс сыл буолан Виталия Андросовтаахха Марфа Кольцеваҕа онтон Марина Раиса утарытыгар ровно Марина Попова турар. Оны Ольга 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 Ивановна Ивановаҕа Ольга Петровна Ивановаҕа баар, Ноевка баар. Итини барыта Инник гынан биһи үгэтитиэххэйиҥ уонна бу Ангелина Файрушина мин уруккаттан сөбүлүүр артыска мин буолаана биһин ой биһин сааспыт туоларбар ровно 2004 сыллаахха мен юбилейбар кини ыллаабыта. Онно кими да ыҥырбатаҕым биир да ырыаһытын. Онно Раиса буолана командировка үөдэнэр быһыта. А то командировка диэн батах гастроль быһыла. Ага, ол иһин буолана бу Ангелинаны ыҥырбытым буола. Сүрдээх үчүгэйдик. Бу көстөр маҕан платьетын ыһыйдьар этэ. Уонна киэһэни быһа ыллаан туойан биһини үөрдэн аҕан биэрбитэ. Мин уруккаттан сөбүлүүр ырыаһытым бу маамачката наһаа үчүгэй. Билигин да эдэр баҕайы эбит, эдьиийдэрэ, бу оҕолоро элбэх бассейннаах эбит. Инньэ гынан олох салҕанар. Ангелина Файрушина ырыата тойуга өссө да ыллана турдун. Ити туох ийэ бичээрэ, конечно, үчүгэй. Уонна ити саха сирин гимна буолбут ырыаны бүгүн истэрин эбит дии саныыбын. Спасибо. Ыҥырабын, тылы биэрэбин Милена Борисоваҕа. Ырыа айчылык сүүсүнүн чилиэнигэр Саха Республикатын культуратын туйгунугар. Дьэ күнүнэн наһаа дьиэлэрбитигэр кэлэн турабын, били аймахтарым курдук диэбитим дии сиэнэ. Аанга биһиги наар мунньар, онон чахчы аймахтарым курдуктар. Көрдөхпүнэ уулусса көтөхпүнэ үөрэбин билэр дьоммун көрсүбүт курдук үөрэбин аҕай онуттан бу музей үлэһиттэригэр эмиэ барҕа махталбын тириэрдэбин. Наһаа үчүгэй выставка көрүнүшү баайы оонньообут гитарата кэтэн дьүт таҥастара бу уонна дьимнир кэтэрден аҕай биэрдим бу көмүһү докторын браслеттарын барытын үчүгэй баайы көрөргө туох Тоще. Бэйэтэ дьоһун киһи, дьоһун ыччаттардаах, дьоһун дьонноох диэн диэхпин баҕарабын. Онтон наһаа үчүгэй били маннык бу аатын аатата сылдьаргыт игин үчүгэй баҕар Оны ыллыахпын баҕарабын сэр. Эрчим, доҕорбут Эрчим аангырын ыллаабыта таптаа диэн ону бу олох тылын да билбэппин да буолар эһиэхэ анаан ыллыахпын баҕарабын сэр. Бу ырыатыгар буоллаҕына записьнарыгар кэлэммин көмөлөһөн биэрбитим, ону кырдык сыһына ыксаннаҕын сэр. Оны эһиэхэ анаан тылын көрсөн тураммын таптаа диэн ыллаан аһарбын көҥүллээ. кэмигэр били концерт кэнниттэн дьон бөҕөтө кэлэн хаатыскаҕа түһэллэр игин буллаҕа дии сеп. Ону ол барыларын кытта хаатыскаҕа түһэн ыксыыбыт тыһырох били күнүскү концертке, ол кэнниттэн атын концертке барыктаабыт. Ол бүгүн барыларын кытта били ыксаабатчы хаатыскаҕа түһэр, кэпсэтэр, ким эрэ кэлэн тугу эрэ диэн баҕарар, били диск ылыахтарын баҕараллар, били харчы барар, чолум мобильный банк диэн соҕотурбута. Дьон көрдөөн, кимиэхэ эрэ киирбэтэх буолан буоллун, иҥин диэн этэрдэсэ, ону ырыа иһин кэлэн көргүллэр этэ. Ону үчүгэйдик биэрэр. Тоҕо фонограммаҕын биэрэн кэбиһэҕин диэн ыйытабын билсэ. Милена ырыа ыланаары айыллар билсэ. Ырыа ыланаары суруллар, онно били биһиги ырыаларбытынан тыынаахпыт диэн этэрдэсэ. Ону били истэн баран билим подсознательно хаалан хаалбытса, ону билигин оҕолорго наан бэйэм суруйабын, тулса суруйабын сэ. Ону альбомуна таһаара таһаарабын, били фонограммалардаах таһаарабын. Ис сүрэхтэн мэлэх диэн. Ну, тохчен. Сахалыы били элбэх буохтаах, тарҕаныахтаах. Олох ытыам оҕо диэн кэлдим. Шүрбай. Махтанабын сыһыны. Онутун сахалыы элбээтин, тэнийдин, аангына өрүһаны чиҥдин диэх барым. Күндү ыалдьыттар, Ангелина Егоровна бииргэ төрөөбүттэр көргө курдук остуол тэрийдилэр, онно ыҥыраллар эһигини уонна ол иннинэ баһаалыста ким да бары илигинэ уопсай хаацка түһүөххэйиттэн ыҥырарбытын уонна эбии тыл этэ этиэхпин баҕарар дьоннор бу ити фуршеты Кирилл Матвеевна миэхэ көстүбэтэ, сахам сиригин саҥа билэр үлэбинэн дьэбиэдискэйтэйэн, бары курдук Наталья Михайлова сайа тылларыгар, Ангелина Егоровна чугас дьүөгэтигэр, Ангелина Егоровна мелодиятыгар. Эсити билите мааны жөргенен болду. Отон бу Галина Файрушнаға кини би саагар анаан ди Сунтаарга республиканскай ырыа күрэҕэ буолбута кини ырыаларынан, оннуттан бу аан маҥнайгы Ангелина Файрушна ырыаларыгар күрэххэ кыайыылаах буолбуппун онтон олуһун диэн астынабын, киэн туттабын, оннуттан бу наһаа эппиэтинэстээх буолар оннуттан бу күрэххэ буллаҕына бу Наталья Михалева тылларыгар, Ангелина Файрушна матыыбыгар бу Тамара Попова эппитин курдук саха норуота кыдьык гимна буолар буолла дии. Сахам сэрeenнэрин толоруун кыайбытым, оннуттан бүгүҥҥү күҥҥэ Ангелина Файрушнаны ахтан, санаан туран, ытыктаан туран сахам сэрeenнэрин бары ылыаххайын диэн ыҥыран тураммын толорорбор көҥүллээн.